A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc, dongh wuov mbuo aengx maaih qangx nzuonx daaih yiem naaiv. Tov Ziouv ganh nyei baengh orn, Ziouv ganh nyei hnamv, Ziouv ganh nyei korv-lienh, caux Ziouv nyei njien-youh orn jienv yiem meih mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei hmuangv doic oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix gorngv, mbuo mangc mienh mbuo zuqc mangc taux tong, mangc taux jiex ndaangc dongh mienh ziangh daaih nyei. Mbuo kungx mangc beih zaangc hnangv nor mbuo mv hiuv, mv baac se gorngv mbuo mangc ndo nyei, mbuo ziouc buatc aqv, gorngv za'gengh zien se hnangv haaix nor. Hnangv Ziouv Yesu gorngv beih zaqc hnyouv njuotv wuov deix mienh, Ziouv ninh mv mangc ga'nyiec beih zaangc, ninh mangc gu'nyuoz, ninh cingx daaih buatc gorngv wuov deix nyei gu'nyuoz maengx mv hnangv ga'nyiec nyei nzueic. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv oc. Zanc naaiv mbuo gorngv taux deix ndau wuov, m'jangc m'nzaav naaiv se mv benx haaix nyungc, mv baac mbuo m'sieqv mienh, mbuo jienh deix lorz janx nyei ga'naaiv tengx mbuo nzaatv mbuo nyei buoz-zaux, nzaatv mbuo nyei ndopv, nzaatv mbuo nyei hmien. Weic zuqc mbuo nyei ndopv mv baac qiemx zuqc lai-hnaangx, mbuo nzaatv deix ga'naaiv naaic ninh tengx mbuo se haaix jangx, tengx mbuo nyei ndopv maaih ga'naaiv nyanc liuz ninh mv gox siepv oc. Ninh ndopv yaac gauh lunx deix, yaac gauh muonc deix nor maah. Hnangv naaic, mbuo zoux sieqv mienh mbuo jienv jienv deix oc, weic zuqc janx maaih maaic camv nyei. Mbuo nzaatv buoz-zaux naaic mbuo mv zuqc nongc haaix nyungc ga'naaiv-jaaix, haaix nyungc zaanc mbuo nongc haaix nyungc. Weic zuqc ninh mv benx haaix nyungc, mbuo hnangv haaix nor nzaatv ninh yaac mv haih hoic zuqc mbuo. Mv baac se gorngv nzaatv hmien nyei nor, meih ganh oix zuqc ginv longx, ginv mangc gaax haaix nyungc nzaatv liuz mv haih hoic zuqc mbuo nyei ndopv lo haaix nor, mbuo longc wuov nyungc oc. Hnamv haaix nyungc mv cuotv nor, mbuo longc gu'nguaaz nyei ga'naaiv. Gu'nguaaz nyei ga'naaiv naaic ninh mbuo zoux daaih mv nangc qorqv. Liuz aeqv, mbuo nzaatv jienv mv haih hoic zuqc mbuo nyungc wuov oc. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc dorh, Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mangc haaix nyungc mbuo zuqc mangc ndo nyei dorngx, mbuo mv dungx mangc ga'nyiec maengx. Weic zuqc ga'nyiec maengx naaic mienh zorng nzueic nyei. Mbuo mangc mv hiuv, maaih deix ziangh duqv nzueic mv baac gu'nyuoz mv nzueic. Da'hnangv mbuo mienh nor, ninh gorngv mangc ndiangx naaic da'faanh ndiangx nzueic naaic gu'nyuoz fim niouv nyei, mienh nzueic naaic gu'nyuoz hnyouv ciouv nyei. Mbuo mangc taux naaiv nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mangc mienh mbuo zuqc mangc ndo nyei dorngx, mangc ga'nyiec. Da'baav mienh naaic mbuo jiex jauv buangh dangh baav fai jiex jauv naaic mbuo caux ninh mbuo nziaauc dangh baav, mbuo mv gaengh hiuv lorqc gorngv za'gengh zien ninh benx zuqc haaix nyungc mienh. Mbuo hiuv ninh benx haaix nyungc mienh naaic mbuo caux douc mbuo hiuv aqv. Haaix nyungc mbuo mv hiuv nor mbuo zuqc naaic gaax caux ninh yiem fatv nyei mienh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh benx haaix nyungc mienh. Mbuo mangc ga'nyiec dauh baav, buatc haaix jangx ninh mv haih haaix nyungc nor, mv baac da'faanh mbuo caux ninh lauh deix, mbuo buatc gorngv ninh maaih ziex nyungc cong-mengh, maaih ziex nyungc wuonh zaang, dongh mbuo mv hiuv. Da'baav mienh mangc ga'nyiec haaix jangx maux nyei nor, mv baac gengh zien ninh mv zeiz mienh maux mienh. Da'baav mangc ga'nyiec yaac haaix jangx suonc gau, hnyouv longx gau, mv baac ninh yaac mv zeiz dongh nyungc mienh. Ninh ciouv nyei, ninh gorngv waac bun mienh mun nyei, zoux sic bun mienh daaih doqc nyei yaac maaih. Hnangv naaic mbuo mangc ga'nyiec beih zaangc, mbuo mv haih mingh dingc gorngv ninh benx haaix nyungc mienh. Mbuo zuqc longc ziangh hoc lauh deix fai caux ninh zuoqc deix mbuo cingx daaih hiuv. Mbuo nyei gu'nyuoz nyei hnamv nyei jauv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim, benx jienv haic nyei dorngx, dongh haih zoux bun mbuo zoux sic cuotv daaih bun mienh zieqv duqv mbuo se benx haaix nyungc mienh. Mbuo jangx duqv ndau wuov Bide fai Yesu nyei sai-gorx. Bide se benx yietc dauh dongh wuov beqv nyei mienh, gorngv waac yaac siepv, zoux sic yaac siepv. Dau Yesu naaic haaix nyungc naaic ninh dau ndaangc, dau siepv gau mv fiungc aqv. Ei mienh mangc nor, mv maaih haaix dauh oix ninh. Mv baac Ziouv Yesu hnangv haaix nor mangc? Ziouv Yesu mangc ninh ndo nyei dorngx. Ziouv Yesu buatc ninh gorngv ninh benx yietc dauh henv nyei mienh. Ninh benx yietc dauh dongh wuov maaih hnyouv nqa'haav hingv haih benx bieiv nyei wuov dauh mienh. Liuz ninh yaac hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh nyei daamv longx nyei, daamv hlo nyei. Liuz Ziouv Yesu tengx ninh cuotv siang-mbuox. Ninh nyei siang-mbuox naaic maaih eix leiz gorngv taux la'bieiv fai la'bieiv-ndiouh, za'gengh ngaengc, za'gengh henv nyei. Mv maaih haaix dauh haih ging borqc fai zoux bun ninh mbaang, zoux bun ninh waaic duqv. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax, Ziouv Yesu ninh mangc ninh sai-gorx, dauh dauh naaic ninh mangc ndo nyei dorngx, ninh mv zeiz kungx mangc ga'nyiec beih zaangc hnangv. Mbuo mangc Matv^taai, ninh benx siou nzou-zinh nyei mienh. Hnangv mbuo mienh nor, mbuo maiv oix gorngv nqemh ninh lomh nzoih Yiutai Mienh mv baac daaih nyanc mbuo Yiutai Mienh nyei m'nqorngv, weic zuqc ninh pienx ninh siou nzou-zinh nyei ziangh hoc, ninh pienx ninh ganh nyei fingx. Mv baac Ziouv Yesu heuc ninh daaih, bun ninh zoux Ziouv nyei sai-gorx. Ninh fiev sou nzaangc, ninh zoux sou, ninh fun-bienh haih. Ziouv Yesu heuc ninh daaih weic bun ninh tengx zoux mv deix gong. Yietc dauh maaih yietc dauh nyei dorngx nqemh, mv baac Ziouv mv mangc naaic. Mbuo mangc Yaagorpc caux Yoon yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo oix zoux hlo, siangx bun ninh nyei maa daaih tov. Mv baac Ziouv Yesu mangc ninh mbuo ndo nyei dorngx, ninh mbuo maaih dorngx longc duqv zuqc nyei, Ziouv yaac heuc ninh mbuo daaih. Ziouv Yesu nyei seix zeiv, ninh yiem nyei lungh ndiev, ninh mingh caux ndau wuov siou nzou-zinh nyei mienh, ninh mingh caux maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn jiu tong, juangc jienv, maaih deix nyanc hnaangx, maaih deix jiex mingh jiex daaih njaaux, wuov deix yaac gan jienv ninh mingh. Ei ga'nyiec nyei mienh mangc, ninh mbuo kungx gorngv doqc gorngv, mangc gaax, ninh caux zuiz-mienh nyanc hnaangx. Mangc gaax, ninh caux zuiz-mienh yiem. Mbuo mouz laanh mienh, Ziouv zeix mbuo daaih, ninh maaih ninh nyei mouz deic. Ziouv yaac funx ziangx mv dauh mienh ninh oix bun zoux haaix nyungc. Hnangv naaic nzunc baav, mbuo ih zanc zoux fin-saeng nyei mienh fai benx jiu-baang nyei mienh, mbuo mingh dingc mienh nyei zuiz, mbuo zungv mv hiuv gorngv mienh mingh naaic zoux haaix nyungc. Mv baac mbuo dingc ndaangc liuz aengx lengc jeiv nyei. Da'faanh mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mingh caux mv sienx nyei mienh bieqc wuic, ninh mbuo ziouc dingc mi'aqv gorngv, naaiv se benx yangh dorngc jauv fai mingh caux lungh ndiev jiu doic. Mbuo zuqc mangc taux ndo nyei dorngx ninh mbuo mingh zoux haaix nyungc. Liuz Yesu ganh gorngv, ninh daux gaux nyei ziangh hoc ninh gorngv, Zaangc Diex, yie mv zeiz dorh ninh mbuo cuotv naaiv lungh ndiev. Weic naaiv meih ganh beu jienv ninh mbuo, ninh mbuo zuqc yiem naaiv lungh ndiev. Ziouv mv zeiz heuc mbuo caeqv cuotv daaih mv dungx caux mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh zoux doic. Weic naaiv mbuo zuqc caux ninh mbuo zoux doic, caux ninh mbuo juangc gong zoux, jiex mingh jiex daaih, weic bun mbuo haih zuoqc doic, liuz bun ninh mbuo buatc Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv yie gauh cing-nzengc, yie sienx Ziouv daaih hnangv naaic, mv norm yinh mv norm wuic naaiv, mv zeiz Ziouv nyei gong-mienh, mv zeiz koi mbuo Giduc mienh nyei wuic, yie mv mingh. Se gorngv mbuo hnangv nor funx, mbuo yaac hnangv nor dingc mienh, mbuo jangx duqv Ging-Sou nyei wuov guanh mienh Yesu gorngv wuov nyei fai? Ninh mbuo nyei ga'nyiec ninh mbuo zoux duqv nzueic haic. Ga'nyiec naaic nzaatv jienv hui baeqc nyei, mv baac gu'nyuoz naaic benx janx-daic mbungv. Ga'nyiec zorng-zuqv nzueic, zuqv jienv lui-ndaauv, daux gaux yaac haih, Ging-Sou yaac haih buih duqv nzengc. Ninh mbuo nyei buoz-seix jaang yaac maaih Ging-Sou nzenc jienv. Ninh mbuo nyei biorngh yaac maaih Ging-Sou naetv jienv. Ninh mbuo nyei norm-norm dorngx maaih Mose nyei leiz-latc an jienv. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv mv maaih korv-lienh mienh fai caux mienh a'hneiv nyei jauv. Ninh mbuo kungx nqemh mienh, kungx gorngv doqc mienh, kungx laaic gorngv mienh waaic. Mv baac Ziouv Yesu ninh daaih, ninh mingh caux mv deix jiu doic gorngv taux tin-dorngh guoqv nyei jauv, mv deix mienh ziouc manc-manc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, manc-manc goiv hnyouv nzuonx daaih gan Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo oix zunh kuv fienx, se gorngv mbuo oix bun mienh hiuv duqv Ziouv, mbuo nyei maengc oix zuqc njiec mingh taux mienh nyei maengc. Mbuo oix zuqc caux mienh benx kuv doic ndaangc. Liuz aeqv, se gorngv Ziouv zoux gong manc-manc koi mienh nyei hnyouv, mbuo mv zuqc mingh taux yietc joux ziouc gorngv, yie mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv sienx, yie mv caux mbuo. Oix caux nor mbuo zuqc daaih sienx. Hnangv nor nor mbuo mv duqv zien nyei sienx nyei mienh. Mbuo haih duqv wuov nduov mbuo caux jienv haaix jangx mbuo mingh caux ninh mbuo daav win. Mbuo nyei muoz-doic yaac mv zeiz dauh dauh sienx nzengc, mv baac mbuo zuqc caux ninh mbuo zoux doic. Mbuo nyei a'nziaauc doic yaac mv zeiz dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc caux ninh mbuo zoux doic. Mbuo nyei loz-benv yaac mv zeiz dauh dauh sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo yietc dauh zuqc mingh zoux gong. Mbuo zoux gong oix zuqc longc Ziouv nyei hnyouv, longc Ziouv nyei eix leiz zoux. Mbuo nyei gong-mienh yaac mv zeiz dauh dauh sienx Ziouv nzengc. Mbuo oix zuqc longc Ziouv nyei hnamv daaix yaac dorh mv deix mienh. Mbuo cuotv mingh hei mv zeiz dauh dauh sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo maaic ga'naaiv, mbuo zuqc maaiz ninh mbuo nyei nyanc. Fai mbuo benx sienx nyei mienh, mbuo maaic ga'naaiv, maaih mv sienx nyei mienh yaac hingx mbuo maaiz. Se gorngv mbuo pitv dangx, se gorngv mbuo zorqv zoux njongc zoux laatc da'hlang nyei hoz nyei nqenx jienv, mv mingh lorz ninh mbuo yaac mv bun ninh daaih lorz mbuo, meih mbuo dorh haaix norm dorngx daaih zunh kuv fienx? Mbuo hnangv haaix nor haih biux mengh Ziouv nyei njang? Hnangv haaix nor haih bun mienh buatc gorngv yie sienx Ziouv nyei mienh naaic, yie ganh nyungc? Mbuo mv dungx zoux Faa^li^si mienh, ga'laaic zoux gorngv mbuo gauh longx, mbuo gauh yaauc. Haaix dauh mingh caux ga'nyiec nyei mienh, mbuo ziouc gorngv doqc, naaiv mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Ziouv mv maaih hnyouv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Ging-Sou gorngv, Ziouv oix bun dauh dauh duqv njoux, mv oix bun yietc laanh zuqc mietc. Weic naaiv mbuo zuqc zoux nzauv mingh taux norm-norm dorngx. Haaix norm dorngx hmuangx, mbuo zuqc zoux dang mingh ziux njang. Mbuo zuqc mingh taux norm-norm dorngx caux mienh benx kuv doic, mv zeiz caux mienh benx win. Hnangv naaic, mbuo zuqc mangc ndo nyei dorngx. Mangc mienh naaic, mbuo zuqc mangc taux ninh longx nyei dorngx. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, oix zuqc sienx ninh longx nyei dorngx. Nzunc baav mbuo i hmuangv, mbuo juangc jienv yiem naaic, mbuo haiz maaih lamh nzaeng camv, haiz haaix jangx tauv qiex mv cuotv, haaix jangx diev mv jiex, haiz naaic-noic mv duqv mbuo nyei maengc muotv, fai noic mv duqv mienh nyei maengc muotv, fai naaic-noic mv duqv fu'jueiv hlo daaih aeqv, yietc dauh yietc norm dorngx yiem. Mv baac meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih mangc gaax, maaih haaix nyungc jiem, maaih haaix nyungc jaaix nyei ga'naaiv yiem jienv gu'nyuoz meih nyei cai-doix nyei maengc nyei fai? mangc taux ninh nyei lingh wuonh, mangc taux ninh nyei hnyouv, mangc taux buatc Ziouv bun ninh nyei longx haic nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc hnangv nor mangc. Mbuo zoux saeng-eix nyei mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc mangc ndo, mangc taux dieh hnoi zoux ziangx duqv haaix nyungc, gong-mienh se oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo yaac zuqc mangc taux jiu-baang dongh goux mangc nyei mienh, ninh mbuo ndo nyei dorngx ninh mbuo benx haaix nyungc mienh. Mv gunv ga'nyiec nyungc baav eix leiz mbuo haiz mv nangc oix, mv baac mbuo zuqc mangc gorngv ninh maaih hnyouv hnamv Ziouv, liuz mbuo zorqv dongh ninh haih zoux nyei, orn hnyouv bun ninh zorqv dongh ninh haih zoux nyei zoux daaih longx nyei wuov nyungc waac, caux jienv mbuo zoux, juangc jienv zoux gong duqv nyei. Yietc dauh mienh caux yietc dauh mienh mv fih hnangv, mv baac dauh dauh zungv maaih longx haic nyei ga'naaiv yiem jienv gu'nyuoz. Hnangv gorngv Janx-Taiv naaiv ninh mbuo maaih diuh gouv nor, maaih dauh Janx ninh se ninh haih faatv, ninh yaac ziangh duqv nzueic haic. Liuz ninh zoux ninh ganh daaih haaix jangx a'mangc nyei mba'biei nyuotv nyuotv ga'nyiec hmatv jieqv nyei, hnangv yietc dauh dongh waac mv hiuv haaix nyungc nyei mienh, benx aiv haic nyei mienh. Mienh yietv mangc nor, haaix dauh yaac mangc piex ninh. Mv baac gu'nyuoz maengx ninh za'gengh nzueic haic. Ninh yaac guai haic. Ninh yaac haih ziex nyungc faatv, maaih ziex nyungc banh zeic. Haaix dauh sieqv mangc yaac buatc ninh a'mangc, buatc ninh haaix jangx benx yietc dauh dongh waac za'gengh mv hiuv duqv beiv haaix nyungc aqv. Mv maaih haaix dauh oix mangc. Mbuo mienh gorngv zungv oix ciepv, oix liemx, oix mangc wuov nyungc mienh. Mv baac kungx maaih nduqc dauh, dongh yietv mangc bieqc mingh buatc gorngv gu'nyuoz nzueic nyei, gu'nyuoz mv hnangv ga'nyiec nor, gu'nyuoz maaih ziex nyungc dongh wuov mienh mangc mv buatc. Ninh ginv dauh daaih, dauh sieqv laengz ginv, dongh wuov dauh dorn dongh wuov ga'nyiec maengx zorng daaih zuqv daaih za'gengh a'mangc haic, mv maaih dorngx benx mangc. Ninh ginv dauh daaih zoux ninh nyei cai-doix. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei m'zing jaax, mbuo mv zeiz kungx mangc ga'nyiec beih zaangc. Se gorngv mangc ga'nyiec beih zaangc nor, mbuo hec duqv zuqc mienh nduov. Maaih deix mbuo mangc ga'nyiec naaic dorh leiz, hiuv duqv leiz gau, mv baac gengh zien mv zeiz. Caux mbuo gorngv waac ndongc wuov nyei longx, ndongc wuov nyei gaam, ndongc wuov nyei nzaaih, mv baac gengh zien gu'nyuoz ninh nyei hnyouv za'gengh im, za'gengh nqaaih, za'gengh sopv, yaac za'gengh mbiaatc. Se gorngv mbuo mv faix fim nor, mbuo haih mangc dorngc mienh. Mbuo zuqc tov Ziouv bun mbuo maaih Ziouv Yesu nyei m'zing jaax. Ninh haih mangc duqv buatc ndau wuov njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv zaqc nyei gorngv, mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Mv baac ninh mangc Sakv^kai fai Sakv^kietv, ninh buatc gu'nyuoz Sakv^kai maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv qiemx zuqc Ziouv, maaih hnyouv oix hiuv zien leiz, yaac oix duqv njoux. Oix hiuv gau ninh ziangh daaih ndongc haaix faix ndongc haaix aiv. Ninh haiz gorngv ih hnoi Yesu oix jiex naaiv diuh jauv bieqc naaiv norm mungv, ninh zungv jaa-ndaangc mbenc ziangx mingh taux huaav ndaamv-jauv, tiux faaux gu'nguaaic ndiangx mingh zuov jienv, weic ninh oix buatc Ziouv Yesu. Mv maaih haaix dauh mbuox Yesu gorngv, O Ziouv aac, maaih dauh mienh bingx jienv ndau ndiangx-dueiv mangc meih aqv. Mv baac Yesu jiex jauv maaih mienh camv nyei ndutc ndutc nyei gan jienv daaih. Ziouv Yesu taux naaic ndiangx-ndiev, cau hmien mangc gu'nguaaic, Sakv^kietv aac, meih njiec daaih oc. Ih hnoi yie zuqc mingh hitv meih nyei biauv. Liuz mbuo buatc nyei fai? Sakv^kietv ninh a'hneiv gau, huaang-huaang zaang-zaang nyei njiec daaih, dorh Yesu bieqc ninh nyei biauv, mbenc hnaangx bun Yesu nyanc. Aengx maaih siou nzou-zinh nyei mienh camv nyei caux jienv juangc dieh nyanc hnaangx. Liuz ninh ganh ziouc zoux yietc nyungc dongh wuov mienh mv hnamv gorngv ninh haih zoux, se ninh zorqv cuotv dongh ninh pienx daaih wuov deix nyaanh. Ninh gorngv da'faanh ninh pienx haaix dauh yietc gouv, ninh oix buih biei gouv. Ziouv buatc ninh gu'nyuoz maengx wuov diuc hnyouv. Mbuo haih hnangv nor mangc mienh nyei fai? Mbuo haih mangc duqv buatc mienh longx nyei dorngx, mangc duqv buatc mienh maaih jaax-zinh nyei dorngx, mangc duqv buatc waac mienh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh wuov diuc hnyouv. Nzunc baav mbuo lomh nzoih zoux gong nyei mienh, mbuo buatc ninh eix leiz ziex nyungc ngaengc nyei, buatc aqc duqv nyei, haiz mv a'hneiv. Mv baac mbuo aengx mangc ndo nyei, mbuo buatc gorngv ninh nyei hnyouv, ninh maaih hnyouv hnamv Ziouv. Mv gunv ninh eix leiz ciouv deix, ngaengc deix, gorngv waac camv deix, gorngv waac da'haav jangx mangc mienh mv nangc jiex nor, mv baac mbuo mv mangc norm dorngx, mbuo mangc ninh ndo nyei dorngx. Mbuo buatc gorngv Camv-camv zuqc-zuqc ninh maaih hnyouv hnamv Ziouv. Ninh yaac oix caux jienv hoqc zoux Ziouv nyei gong. Ninh yaac hnamv Ziouv nyei waac. Ninh nyei maengc ninh zungv fungx bun Ziouv mi'aqv. Se gorngv mbuo buatc norm dorngx, mbuo ziouc maiv lamh nqemh dorngx. Weic zuqc Ziouv ginv mbuo naaic mv zeiz gorngv mbuo mv maaih dorngx nqemh. Mbuo maaih dorngx nqemh camv nyei, mv baac Ziouv mv mangc ninh nqemh nyei dorngx. Ninh kungx mangc dongh waac longc duqv zuqc nyei dorngx. Hnangv mbuo paaix biouv nor, fai paaix guaa, yietc norm guaa naaic ninh maaih norm dorngx huv nyei fai tong kuotv nyei. Mbuo mv zeiz ziangh norm guaa bouh guangc nzengc nyei fai? Mbuo paaix daaih mbuo nyanc longx wuov bung, waaic wuov deix mbuo gaatv guangc mingh. Mbuo mienh se mouz dauh mienh se hnangv yietc norm guaa nor, butv gaeqv nyei, butv gaeng nyei, doqc zuqc maaih bung zungv zuoqc mi'aqv. Fai maaih bung huv nyei mv benx nyanc, mv baac maaih maengx nyanc duqv nyei. Ziouv mangc mbuo mienh nyei maengc se hnangv nor. Weic naaiv mbuo yaac oix zuqc maaih naaiv nyungc m'zing jaax mangc. Mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv, oix zuqc ei Ziouv nyei m'zing jaax. Nzunc baav mbuo mangc mienh, mbuo la'kuqv mv mangc mbuo ganh, mv baac gengh zien mbuo zuqc mangc mbuo ganh gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh, maaih haaix norm dorngx dongh faaux duqv bun Ziouv a'hneiv mbuo, faaux duqv bun Ziouv, bun mbuo zoux ninh nyei gong nyei fai? Se gorngv mbuo mangc Mose nyei maengc, dongh ninh kuv jangx hlo, ninh ga'qiex beqv nyei ziangh hoc, ninh oix zoux Ziouv nyei gong, ninh ganh mingh mborqv mienh. Ei mbuo mienh mangc naaiv naaiv longc mv duqv aqv. Mv baac Ziouv mangc, Mose se longc duqv nyei. Hnangv naaic dongh haaix norm dorngx mbuo haiz caa zuqc nyei dorngx, Ziouv oix tengx mbuo dinh, tengx mbuo zorc. Ziouv oix longc ndo waac mienh camv mangc daaih, zoux mv cuotv haaix nyungc nyei mienh, daaih zoux ninh gong mienh. Ziouv yaac a'hneiv longc ndau mbuo haiz mbuo mau, mbuo mv maaih cong-mengh nyei mienh. Ziouv oix bun mbuo benx maaih cong-mengh nyei mienh, maaih Ziouv nyei banh zeic. Mv dungx zorqv ndie buangh mbuo ganh nyei m'zing, mbuo zuqc koi cuotv daaih mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh waac Ziouv heuc mbuo zoux. Nzunc baav mv zeiz mienh gorngv mbuo, mv baac mbuo ganh haih guaix, haih gorngv mbuo ganh. Mbuo mv dungx zorqv Singx Lingh nyei douz biomv daic. Mbuo zuqc zanc-zanc biomv fai zeih jienv bun ninh hiaangx nyei. Ziouv heuc meih zoux haaix nyungc? Da'faanh Ziouv oix bun meih zoux nyei gong, meih ndongc haaix biaux yaac biaux mv ndutv. Aav dangh ninh daaih maaih nyungc gong daaih lorz jienv meih. Meih biaux mingh ndongc haaix go, mv baac aav dangh mienh daaih lorz jienv meih mingh, aengx daaih dongh meih biaux wuov nyungc gong, heuc meih zoux nyungc gong. Weic naaiv, se gorngv Ziouv maaih naaiv nyungc m'zing mangc mbuo, mbuo yaac zuqc longc Ziouv nyei m'zing jaax mangc mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Se gorngv mbuo mangc dauh mienh hnangv haaix nor mangc yaac haih mangc mv bieqc m'zing, hnangv haaix nor mangc yaac haiz ndongc wuov nyei mv oix, nyunc mv duqv, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix. Tov Ziouv, Ziouv aac, yie ganh mangc laanh mienh yie gengh haiz mv oix. Tov meih koi nyei m'zing, tov meih tiuv nyei m'zing, tiuv nyei hnyouv nyei m'zing, lingh wuonh nyei m'zing, bun yie haih mangc ei meih Ziouv Tin-Hungh mangc wuov, bun yie haih buatc ninh hnangv Ziouv buatc nor. Weic naaiv mbuo zuqc tengx ziex dauh mienh dongh mbuo mangc jienv maiv zeiz, mv baac Ziouv gorngv, yie oix bun ninh zoux nyei gong. Ziex dauh gong-mienh mbuo mangc liuz mv puix, mv baac Ziouv longc nyei. Naaiv bun cing gorngv Ziouv mangc duqv buatc ninh longx nyei dorngx. Tov Ziouv tengx mbuo tiuv mbuo nyei m'zing jaax, haih mangc ei Ziouv buatc nyei orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. O Ziouv Yesu, meih maaih kuv fienx mbuox meih, mbuo maiv zuqc nzauh heix, nzoih dongh eix daaih zoux leiz-baaix. Haaix dauh yiem haaix daaih hlo fiuv-fai gan deix njongc daaih, lomh nzoih dongh zoux nyei waaic taux daaih lorz Ziouv Yesu. Caux jienv Yesu yaac duqv yiem njien-youh, weic gengh maiv noic duqv caux ninh mingh. Dauh oix zuqc hnyouv zingx mingh taux haaix ndau, maiv zuqc nzauh heix. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei muangx doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hoic, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Fiou jienv yiem gong daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix, meih zoux longx maaih Ziouv haih tengx. Da'faanh mbuo yaac gengh maiv noic duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei muangx doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hoic, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Fiou jienv yiem gong daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix, meih zoux longx maaih Ziouv haih tengx. Da'faanh mbuo yaac gengh maiv noic duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.